inu swali mukudzibwa ndinkhani imene yadziphaliwali ine ndikudzibwa ndi akutero kuti ndikudzibwa pamene ndipatsira ndalamaso nawo yadzawo nodzokwana zitatu ziphaliwali zija ndi pamene ndinanyamukaso adakupatsa ndalama zingati amayi amayi ajano anandipatsa ndalama yachiphaliwali choyamba ndikuti kuti wewe uzoti imene ndi milandu ndakuti iwo adafuna ziphaliwali zadzuwa ndeno chifoti zinkakula tikupatseni moni nonse anzathu amene mukutitsata ku channel imeneyi. ndatulukiranso ine mnyamata wanu Govert Samuel Lazaro pamodzi ndi malume Zithu Kadewere emwe ndi kamerameni amene nthawi zonse amakhala kuthamangathamanga ndi kujambula makanema wathu osiyanasiyana amene ife timakupatsirani. Mutsiku la lero tikupezekera ku Ndundu. Ndundu ndi mudzi umodzi ndithu umene ukupezekera mu lokalidadi ya Ulongwe. Kuti tifike kuno tafa ndithu kuti kuli kusagulizana pakati pa mabanja wena pali chibwerekete komanso pali milandu. Motikuyankhulira pano ndi pakagomo. Mukaona ndithu zithu zosiyanasiyana mukhoza kuona kuti kuli anthu ochuluka amene abwera kudzamvera milandu koma nkhani yake akuti ndi yadziphaliwali. Ziphaliwali zakhala bwanji mvula yangwamba kumene kugwa manong'onong'o ndi zimene zinaife tinakufuna kuti tisakupatsani zinthu za maluwa koma tisendere kupita kumeneko kuti tikacheze ndi atsogoleri a mudzi umenewu komanso kucheza ndithu ndi mbali zonse kuti ife kuti kusavana kumeneko kwambika motani nanga bata ndi mtendere zili motani palibe kukana kugwirana mashati zinthu akuzendetsa motani. Choncho kotero paseti ndili ndi atsogoleri a mudzi muno omwe ndi anyakwawa amenenso ali patsogolo poyendetsa nkhani imeneyi. Takupezani mudzi wanu mwina anthu akudziweni dzina lanu atsogoleri. Ine ndine Rafael Ernesto. Rafael Ernesto ndi atsogoleri a mudzi uno ndithu wa Ndundu. Wa Ndundu uno. Chabwino. Yeah. Tikuona kuti anthu asonkhana kwambiri pamalo pamene mazengera milandu. Anthu ochuluka abwera kuno kuti adzamve kuti chachitika ndi chani. Inu mutifotokozera kuti atidzakhala bwanji mudzatani pano. Chabwino. Ine ndine na nkhani yonera kuti nkhani ndangona kundipeza nayo monga abanja atandipeza nayo nkhani kuti mudzi muno tumapezeka wena akagula ziphaliwali zofuna kuti aphera anzawo ndiye ile ndikuti akuti ndeno ndikuti abanja nondangapena pazili pati zakhala bwanji ndiyeno abanjawa nkhani imeneyo adamba khano pasi monga anthu amenewa yena atakhala pasi nkudziona kuti no kumene kuyadona kuti nkhani chadawalemetsa peno pana nadadzapatsira ine ndiyeno tata ndipatsira tenduti nkhani nje kuli bwanji neneyo nditani ndiuzeno gulu lonse ndi munthu samene ankatumayo atani abwere pano yesu adzoluleso kuti no udakatenga kuti ziphaliwali ndiyeno yekhano ameneyo nyamata ameneyo amolulaso akululaso ine kuti ine adandituma ndi anthu ameneyo akuvomera akulula moti ziphaliwali zimenezo anakwanisa kubwera nadzo pabwalopa anthu kumadziona ndi kuti ndidzi sanakwanise kubwera nazo ziphaliwali zimenezo koma no nyamatayu akulonjeza ndithu kuti ine ziphaliwali ndakaguliradi adanditumadi ndakagula kutsangano. Yeah. Nyamata ameneyo mumadziwa ndi zintchito zake motani nkulu amene akulula kuti ndimapita kutsangano kugula ziphaliwali ifa choti ndimatumidwa mumadziwa motani khalibwe lake nyamata ameneyo mudzi muno. Nyamata ameneyo khalibwe lake popeza Yesu adakwatira kutsangano komweko wakhalasa zaka zambiri ali kuti komweko ndiyeno kunoko po anthu ameneno ankatumawa ndiyeno adadziwa kuti munthu amakhala kutsangano popeza kutsangano kuja kumakhala ziphaliwali kuja ndiyeno adamfunsa nyamata ameneyo kodi iwe bwanji timavoti kumene ndekuja kumatchuka ziphaliwali ndiyeno nyamata jakuti iyayi kumene kodi zilipo ndakuti ife timadzifuna ndiyeno atatero adapatsa ndalama nyamata uja ujaso adachita jenifoni yakuti muyankhule naye sing'anga ameneyo ndiyeno adankhula naye akuti adankhula naye ndatankhula naye sing'angayo ndakuti mubwera liti yakasing'anga uja kuti achite chopita komweko. Ndiyeno
adapita di Nyamatayo ndeno adagwirizanaso kuti kodi mumapanga bwanji mtengo wake. Ndeno pali nambala 1, pali nambala 2, pali nambala 3, pali nambala 4. Ya ati pali chadzuwa ndiso chimakhala chodula so kwambiri. Chadzuwa no shole kulidzuwa kuchiponya kulidzuwa. Kuchiponya kulidzuwa. Ndicho chimakhala chodula kwambiri chimenecho. Ndeno ameneyo adalephera kutani adalephera kuti ya chadzuwa chanyanya kudula kwake. Ndeno adakugula no dzopepera dzino ja tengo pang'ono. Atamtumanya maroja adakatenga no chiphalalo chimenechi. Kubera nazo mudzi muno. Ya ndeno atabwera nacho chimenechi ja nkujana kuti zampatsa munthu uja. Ndeno atampatsa nkujana kuti no nkwauza kakonzebwa kake atama amakwenza chonchi apama tele mitambo yake sema chokera sokomwe kwasinganga kucha akutero. Teno kumuza munthu uja kuti timakwenza chonchi timatele basi katundu jadatenga kukalongeza kudikira chani kudikira dzinja anokhala lino talowa lino akusonyeza kuti katundu sada katenge pompano koma dakatenga nkanthawi ndithu amadikira dzinja lino abadikira no dzinja lino chabu ya ndeno nkuona kuti pano atakambirana abanja kujeona yemwe uja atakatenga uja kujeona kuti katundu uja ngophadi wanthu tamba kuona ngadi wanthu pamene no anka adaulula ano amene uja amaulula no nduyo adapita kukatengayo iya adapita kukatenga otsangana matumikirano iya ndi wamba no kuulula ano kuamba no mwaza no nkhani amba no mwaza no nkhani kuti tono ngadi anthu tono ngadi anthu tono tiathawona ngadi anthu awawa adantuma Nyamatayo kuti akagule dziphaliro likutsanganowa akuvomera nkhani imene ikapena akuyikana nkhani kuti ine sinantume munthu amene nzabodza uya akupeka bodza limene kufuna kuyambanitsana iya nkhani ikubwera no choncho nkhaniyo ino ngati pabwalo monga atsogoleri takupezani muchiti mafurokozeramo padakali panopa ikuyenda motani mwayimitsa kapena yatha kapena chuchitika no pano ndi chani ya panopa nkhaniyo idakali mkati sinathe nkhani idakali mkati ndithu kuti tione kuti ithera pati nkhani imene mukhoza kukhala ndi mawu ofuna kuwayankhula anthu onse amene abwera pano kuti pakhale bata kusakhale kulozana dzala kapena kuti una akakhoza kuvulala muyankhula zotani tili pa wireless tili pa TV mwauza zotani kuti pasakhale kukana koma kuzenga nkhani kuti iyende bwinobwino momvetsetsana ayi nkhani imeneyi poyambirira pa nkhani imeneyi nauziratu kuti panopa palibe zokangana palibe zokokana mashati ayi koma tafuna kuti tigwirizane umodzi. Tsono tikagwirizana umodzi umenewo nkwakuti nkhani yathuyi iyenda bwino. Chitetezo Anyamatayo nkataso ali pafupi? Anyamatayo nkata ali pafupi. Chabwino. Ndiyena Anyamatayo nkatawo akuona kuti kodi zikhala bwanji pamene. Chabwino. Amene ayambitseyo amangedwa amene. Chabwino. Ndithu. Koma vula amene yamba chonchi mupalibe kuti ziphaliwa lidzaphakale munthu ayi. Ayi palibe. Chabwino. Pano mene dzoluka chonchi munthu dzotira ajimenezo dzagwa ntithino. Chabwino. Ndithu. Dzina lija atsogolere? Ine ndina Rafael Ernesto Vicente. Anyakwako Ndundu. Zamadenga. Zamadenga. Anyakwako Ndundu. Tathokoza. Mmenemo ndimene tachezera ndi Anyakwako Ndundu amene ndi Zamadenga. Pano pa tili ndi akubanja losumiridwa. Mama, muli bwanji? Tili bwino mukhala omasuka tayankhula ndi momasuka tili pa wireless tili pa TV dzina ndi ndani? Feliciana lino. Makhala mudzimo muno? Ati adzosumirani motani tatuzani kuti nkhani kuti yambe kuyenda muli ndachisamani kuti ati kuli mulandu ku bwalo la Anyakwawa akusumirani. Anosumirani ati chifukwa chani zidakhala bwati atifotokozera ndi kumambe kwa nkhani. Ineyo nkhani sindikudziwayo. Nkhani ineyo sindikudziwa kumene dakwera alo kuti Nyamata yemwezo kuti ndimacheza naye kamene kuti ndimakhala naye mbuto imodzi. Ayi. Komene nditaiva nkhani nkhati imeneyoyo tidakhala odabwa. Kuti ineyo ndakampezera kuti nkamuuze nkhani nkhati imeneyoyo. Ndipo ine ndikakhala ku nyumba akuso yenda sindiyendayi. Ndikakhala ku nyumba kumene ndimacheza kwa chemwe wanga. Ndikachoka kwa chemwe wanga kacheza nditi kwa amene ake pantunda apa. Ndumene malani ineyo ndimakacheza. Ndiye mwina anapoona kuti ndimakacheza kwa amene wa pantundawo. Ari ndaminda rumene kuza munawo ndamali kwa munthuyo adakamva kula ndi ndiwo amunawo. Ndiye ine sana ndindzecheza ndamunawo aja kuti ine ndifuna kana kuti ine sandipatse dzanga. Ndiye ati nenda pita kweyo kampeza. Komane ine mapeze bwake sindikwarani sindikwadziwayi.
kuti ndampezera kuti kaya kumaso kaya nkutulo kaya nkumaloro ni akudulora ineyo sindikuzidziwayi ndeneyo ndingankhwene imene ndinafunira kuti ndikhoza olene kachimanga kanga kosa kagulitsa tipeze galimole linyemwe lipite kuti tipite kwasingangako lero lichezere kuyenda tisakhale panoyi chimene mudakakonda ino ndi chimene simukudziwakena kalikonse ine sindidziwakena kalikonse mnyamata simucheza naye ine sindicheza naye kwa pang'ono kwa inunso ngwa chilendo ayi ndi mwana wache mulanga umene sindicheza naye ameneyo ilo kwa pang'ono loko bekhole bange sinakhale kone bekhole bange yeye bekhole bange nisanakhale ndene ndinafuna tipeze galimoto itinyamule tipite lero tichezere kuyenda tisakhale panoyi kosinganga ameneyo akalenga zinthuyo ifa zinthu zali zilipo sinagwitsakale ntchito akatebwene limodzi adzalowe manyumba adzatulutse zinthu zimene zotso kusonyeza kuti amene akusumilani ndi amene anaganiza kuti atino mafuna nomwe aphe nodziphaliwa lidzo malingana ndi kufotokoza kwa nyamatayo ati ndimafuna phache muli wanga ndikalepa phache muli wanga ali ndipha mbere ku mwana wawo zili zabodza zonse zikukupekerani kufuna kungobweretsa udani pamodzi azidziwe ndiyeyo iya chabwino tathokoza kuti mwalola kuyankhula nafe chimene malakalaka nchooneka ndi chimanga mukhoza kugulitsa mutenge galimoti nonse mutengani mupita kwasinganga kuti umboni upezeke fakondolere mboni supezeka apati zingoganizana zinthu zosatani zosakhala bwinoyi mali akale wali kwere galimoti tinyamuke tiyezere kuyenda tikafika pamene apaneneyopo kutengera mmene nkhani imeneyi yatuluka mpaka ni pano mukukhala bwanji ku nyumbako simukhala mwamantha chitetezo kuongozana njoka tukundache muli wanga dzulo line akha kundilongoza kwambiri atakatero tikuntha nyumba yako apo lero mayi waye udzitulutsa zinthu zakozo ndauza kuti ndikuphana che muli wanga ndikuvomera nanga mukamba sinu ndikana bwanji ine ana zinthu zamudzadzitulutsa ndinu yofana zinthu zuta sindikuzidziwayi ndachemwa lanu mudayamba nako nthawi nake mudakhala pabwalo ngati abanja kapena sudzafika pabwalo ngati pano ndachemwa langa ine sinambani moti ndachemwa langawo amacheza ndi ndani kodi ndi amene anandawo amene adatulutsa nkhani nkhati imeneyi adayiva ati nkhani imene chano kodi yadziphala pali ndachemwa langa amacheza ndani amacheza ndiwo anandawuwo ndi aonetsa kuti iwo mwina malavu amene kalima amene adawuzana ndani kodi adawuzana ndi anandawuwo ndene ndikungopempha ine sindingaphembere wanga ayi komene ndikungofuna lipite kukoti lipite kumene kwako nkumene kukathele nkhani apa nkhani sikutayi dzina liche mama ne Feliciana Lino sikomo kwambiri ndi ndani ndachezera ndi amayi amenewa a Feliciana Lino akudandaula kwambiri kunena kuti nkhani imeneyi sakudziwa pang'ono pomwe nyamata amene sinde kuti amachezerana nayenso ayi kupitirira kumoti nomwe muja tacheza ndi amayi aja amene asumiridwa kuganizira kuti atadantuma nyamata kuti adzaka kula dziphaliwali banja lusili mmodzi lokha palinso banja linanso limene lasumiridwa pano ndi banja limene lutichezanso ndi amene akuyimirira banja ngati limene mwina atsogonezera ndi ndani ndine Mario Jacobe ngozo makhala muno mudzi ndimakhala muno mundundu chabwino eya ndinu zikatu za muno ine ndinotakwatira chabwino eya inunso ati mukhudzibwa ndi nkhani imene yadziphaliwali ine ndikhudzibwa ndi akutero kuti ndikhudzibwa ndi nkhani imeneyi pamene sindikuitani sindikuidziwayi chifukwa ine ndabwera kuno 1997 mtakulira muno mpaka ndabereka bana monga mukwaoneramu nkudzafika wambonda zidzukulu nkudzafika pano ndili pano ineyo iwowo ntabwera nthawi imeneyo ndadzapeza chidani pa nyumbapo ndakazanga baine monse ndinkakwatira akazanga uchidani chilipo basi ndipo akasumana nkhani ndi nkhani zambirimbiri zimene zizosatsimbikanso iyayi kukonera milandu folo imene akasumirana achemwali ndi achemwali wawo ndipo akazanga ndi anthu amene usatani sayankhulana pa ubale wawo ndi pameneno wakhala akazanga ngodwala sayenda satani kulodzedwa kuchokera kwa anthu atiwo anthu omwe waja ndikudzapezera kuti pano ineyo pankhani ngati zimene zizi akunena kuti ine ndakagula ndamutuma mwanayo kuti akagule dziphalawali akunena kuti pa nthawi imene akuti nthawi yokolola pamene ine nthawi imene nali kuti ete ndatupita kutete kukagula ntchito yaboma kumeneko ndiye nditapita pamene kujako zonse zinkachitika zonse zimene aneneyoyozi ine sindikuzidziwayi ndodzapezeka pano akutero kuti ndineyo amene ndamuza kuti kagule dziphalawali ndampatsa ndamoti akagule kumene koko ndiye ineyo kunena kuzoona zimene sindikuzidziwa ndapezeka kunena kuti ndamfunsa kunena kuti kodi ineyo kuti iweyo ndikuze zimenezo mboni inalipo akuti yayi tinali awiribiri inu ndine ndiye ndonena kuti ine ndakumanewe kuti podi ine sincheza nawe akuti ayi mudabwere ku nyumba kwanga ndiye ndafunsa kuti nthawi yanji ati usiku madzulo ndabwera ku nyumba kwanu mudanena kuti ayi tikambira nabe ine ndamuza kuti ine zimene sindikuzidziwayi azibambo azimayi sindikuzidziwa kwabwino kuchilungamo unkhani ngati zimene zizi pakuti chionena ine simungathe kutani simungathe kuchivomereza pakuti ine ndinosumiridwa kale
ndi apapa amene mwana amagwira naye ntchito amene yuyu ndi mwana amene amagwira naye ntchito ndi wanthu onena kuti ndakazanga sayankhula naye pali chidani chachikulu ndi afuna atinge chidani chimene chija chaiwo chija abweretse kwa ine andisemere chinyawu cholinga chake ine ndipeze vuto wananga adzavutike akazanga adzavutike ndene ndikukana kuti sizoonadi zimene zidachitikazi yayi ine ndikupempha kuti padakhala potheka pankhaninga zimene amene angati masule ndisinga ngayo akantenge singa ngayo azenene zoona zokha pamaso pa gulu lonse kuti fedza masuke fatili palibe chimene tingathe kudziwa ayi ndiye amanena kuti ayi wofuna kuntere ayi koma kunena kuchilonga choona chokha chofunikira singa ngayo abwere ndiye mwana onena kuti ayi iye sangapite kwa singa ngayo kuti akamuzoti abwere kuno chifukwa awo pachidani ndi singa ngayo kusonyeza kuti iyeyu mwanayu akungopa bwanji singa ngapene iyali mzake wa iyeyo akuti iye sangamulule fwe amajera momo ndiye ndikuti uyu amululatu ndiye tufuna panopo dere tipeze ndalama anyamuke akantenge sing'anga abwere kuno kuti adzati masule tonse pamodzi ndi funde imene takambirana nditiyo ndi imeneyoyo. Chitetezo chili motani ku mabanja kwanu padakali pano? Chitetezo kwathuku ndikoza kuti polisi zinzodzika ndacheremani ndanya kwapa ndabanja ndiye china chiyonse mechita chitika nchoti tidzimvera ndani tionera mwa iwowa mchimene wanga chite zina lichatswa kule ine mali ochakuwa bengozo usiko mukwambere ndimene mlo ona ndimene babanga ndi bolo ndilindi zigazira Afrika ona zimene ndibachitire nayo bachipanga ndipadana nani afudi atani sithe tangazi mina ngizavutika yanga zavutike ngene sithi kuyiona imene yoyi pano pa ndi Nyamata amene akuganizidwa kuti ndi amene amatumikira ku nkhani yokwagula ziphaliwali lero Ntumba ali pabwalo pompano ndi iyeyo atifotokozera zitatu pa zimene akuzidziwa kwa nkhani yonse kuti ululika ndi Nyamata amene kuti pakhale kusamvetsetsana pakati pa mabanja amenewa. Munthu wankulu muli bwanji? Tibwino kainu. Tili bwino. Dzina ndi ndani? Armindo ndani la pansonkho? Armindo Mario Vicente. Armindo Mario Vicente. Kumudzi ndi konkono kundodo? Ndino konkono. Kumati udakwatira kutsangano. Udakwatira chaka chanji kutsangano watenga zaka zingati uli kumene? Ukoko kukwatira ndakwatira chapo mpano koma ndatenga zaka 12 ndili kumene kokugwira kuntchito. Zaka 12 uli boma la tsangano. Tsangano ko makhala patipati tsangano ndi wankulu tikungoti tsangano. Ndakhala kwa Muso. Nditachoka kwa Muso pamene ndinapita kwa pongozi wa Wasizito. Kwa Pesani. Pachikomansi ndithu. Tatifotokozera nkhani kuti ibuke ari ndadano nkhani ya ziphaliwali. Mudzapochani nkhani ya ziphaliwali zinakhala bwanji mabanja amenewa za ziphaliwali? Ineyo ndidali kudimba nthawi imeneyo ndendele kudimba kuja nditakonisa kulima kuweruka kuti apanda ropa ndi pamene ndidadutsa kudimba kwa Angozo amene ali andifusa golide ndi pamene ananditana kuti ndi nkhani kuti ndikuuze muli ndi nkhani chabwino ndeno munthu chisana koniso ndimasukira kumene kuja kwangango ta usachite na zophoma ayi nkhaniyo ndiyosavuta ayi ndine chabwino nditabwera ku nyumba ndinakhala chamafolokoloko ndinanyamuka kupita ku nyumba kwako komweko anakandibweza kuti usachite nayo phoma nkhani ndaitayano zatha zatiromo ine zatha bwanji pamene simunandifotokozere ndi pamene amati basi apo posavutike so zatani zatha ine chabwino ndinanyamuka kubwera ku nyumba nditanyamuka kubwera ku nyumba anandipezaso cha ma 20 ora itali kumadzamba kundifotokozera odi ndenduteya mpamene ndinatuluka tinakakhala pawiri pa isisi mpamene anandiuza iweyo mbiri zakutsangano ubakalitsa kwambiri kutsangano ndenduteya ndakalitsadi pafupifupi zaka 12 zikuchepera ndakuti chabwino mbiri zakutsangano umaziva bwanji ndendura ineyo mbiri zakutsangano ndi zambiri mbiri zake munena ngati zotani ndi pamene ankanena kuti ngati zadziphalawali zikumaveka zadziphalawali iwo linawo mboni wanji ndendura kumene kukodi zimachitika ndati chabwino muno akamene apanga zimene zomandziwa ndi pamene ndinakwanisa kuvomereza kuti ne munthu ndimandani ndimamudziwa ndakuti chabwino amapanga ndamazingare ndendura ineyo sindingakwanise kunena mtengo chifukwa choti zinthuzo ndandziona koma sindidziwa kuti amapanga ndamazingare komanso sindinagwiritse ntchito
ndaura chabwino aba bano basavure muimbire foni ine ndiyankhulane naye ndekha ndendura ineyo ndibekere ditoyi ndakhandikire dito ndakaranidi ndakwanisa kuimba foni ija kuri murani muyankhulane naye ndaura basavura aba ndikubwerera mawa ndikagula credit ndikarani ndikabweretsa mpamene anakwanisa kubwerera adabweranso tsiku linali ino nthawi ngati yomweyo ndi pamene no adadzamba kundiuza kuti aba credit chandapezeka nayo ukoza urani ukoza kuimba foni ndi pamene ndipatsa foni yawo kuti chotsa 5 mireka chutumize muchani mu foni mwakomo ndatenga foni yawo ija nkwamba kurani usunguno wa credit ija nditasunguno wa credit yo transfer mu foni mwanga pamene ndinayimbira madraja ndi pamene no ankakambirana kumakambirana no za nambala ngati imene wakufuna ichiphala walicho mufuna nambala bwanji leo achanena kuti ine ndifuna nambala 10 ndaura nambala 10 ndimene nomukonekeramo simungakwanise kulipira iyi fund chopya kwambiri ndese mungakwanise kulipira limapatsa anthu ori ngolozeka kwa wanthu koma ine simungarase mungakwanise kulipira iyi ndaura chabwino chochipano chidambira pa ndalama zingati ndi pamene no ankanenaso chidambira pa nambala 1 2 kumapita no malire pa 5 ukono nzokwera kwambiri ndaura chabwino ine nditani nditenga malire kulekesera pa 4 po ndaura chabwino ndi pamene anakwanisa kulumikizana nane nkundifunsa tsiku loti ndikhaza kupita ndende kuti ine ndidalima komweko kumene ndidakwatirako ndeno ndimadikira pakhapo ufabuka tibwatha ndinyamuke kuno ndikatenge chimanga kumeneko kuti azimayi adzagaitse ndepadakali pano pasi ndikudziwa kuti mundingo mwa azimayi muli motani moperewera bwanji kuti ndikhaza kukwanisa kupita ndeno sipanatesa bara zitatu ndi pamene ndidatani ndidawauza kuti ampara uja ndapezeka nawo ndikutani ndikupita komweko mwina mwaiso tokhala omweko pamene tenga ndalama 4 militali kundipatsira yokanyamulira katunduyo ndinanyamuka nkumapita ndinakafika ndinakapeza madraja adi anakwanisa kunditenga ndiletsa mchipatala mwawomo nkundipatsira katunduyo ine ndikumabwerera nditafika kunoko anandipatsa kinyento yo ndithokoza ano osatiso kugwizana ndi zimene zichazoyi koma ngati yachithokozo ndendura chabwino nkwamba kwafotokozera mmene zinthu ziwatira amapulitsira ine nkwamba kwauza akuti amatenga madzi kutsira mpeseni osambira m'manja nkuita chotani chobaya ndi mpeni ino mukadina nambalayo muchibaya ino ndi chimaveka kuphulikira kunja usati nyumba momwemoyi ndendu aunena kuti okay chabwino apanda tani ndava ndendu kuti eya adanyamuka nkumarani nkumapita padapita sabata ziwiri ndi pamene pankandipezanso amayi anakonyani nkuyambanso kunditani kundiuza akuti ndava nkhani kuchokera kwa ngozo ine nkhani yanji akuti aliwe umakudziwa kumene amagulitsa dziphale wali kutsanganoko ndendi kuti ine sinkutani sindikudziwa ayi akuti ayo sandikanire ineyo ine soro ndine wachisisi sikuti ndingakuululeyi ndeiweyo pafunika unditani undikonde ineyo kandilozere ndendura chabwino ineyo dinzona ndapita ndakatengera komano sindikudziwa kuti mayendedwe ake no angendi bwanji opeza ndinapita sopo mpano ndakura iweso zidalira mpata sowa iweyo kututani upite kumene kuja ndeneso ndikuti ndofuna sopita ndinkale kwakagulitsa chimanga kumene koko mpamene ndipatsira ndalamaso nawo yadzawo nodzokwana zitatu ziphale wali zija ndi pamene ndinanyamukaso adakupatsa ndalama zingati amayi amayi ajano anandipatsa ndalama yachiphale wali choyamba 600 anandipatsa chiphale wali yachiphale wali yachiwiri 750 nkudzandipatsa yachiphale wali chomaliza 800 mitikashi ya ndi pamene ndinanyamuka nkupita kumene kuja nditakafika ndinakatengaso katundu uja nkubweretsa ndinawuzanso chimodzimodzi mapulitsidwe ake mmene kukoso ndakarani ndakabwerera ndithu ndeno kuti nkhani ine ifike poti iululike chonchi munthu ne ndakatenga kalekale koma ndimangokhala nthawi yonse koma dzinja lilitamba chonchi sindidziwa kuti ndipangitsa ndichani kuti ndiyambe nkhani chakuima iulula kwa wanthu iyi ehede kuti ululike wamboulula ndiweyo mene ya ndamboulula no ndine ngati tikucheza mwina ndazimayi ena ineno ndekhano kumakha ngati ndaphindukano kumakha ngati ndikukamba zitizo zimene zijazo basi nkumayankhula ndeno panali na amayi ena amene ali agogo anga timatana ndawo pamusipa ndamene ndimafotokozerawo ya ndamene akali ngati kuti nkhani ino ayitenga kuwesi yako abanja ndimene no zafikirano kuti yafika pabwalomo ziphaloli zimene zimaoneka motani nanga obweretsa pabwalo pano abweretsa kapena usumilira zimaoneka motani zinthu zomonekedwake zimaoneka ngati mmene kamonekera kampira kapuku kaja hede kakuzungulira ndithu kachizungu ya kumano kaliso nambala ngati mmene kamonekere kokajamuja kumano kali kakang'ono kokongolaso bwino kwambiri kali nambala yake ehe mujamba basi ukangobaya kana kaiveza chaphulika hede
amayita no dina barani ngati ndi baraniso pamenepo amakadina no ndikamawala ngati ochija nkumawerengano ikati no nthawiyo yakwana ndi mmene kakuwerenga moyo dzikhala kuti kunena mayina a anthu aja hede akati no atha pomaliza apo nongonena kuti nlangana basi nkubayiratu ndi kuti makhala kuti ndiwosa amene ali mmene pajapa apita mmene nene adandiwuzira ndi mmene momwe ikufotokozeramo ndizoona osati anthu ena ake ongofuna mwina kunsokoneza mabanja amene ofuna udanitsa kuti ena ake kapena kugula kuti iwe tangopanga izo kufuna kungodanitsa ukufotokozera ndizoona ineyo palibenso wina aliyense amene ali ndani wanga kapena palibe ndani wawo wina aliyense amene adandipeza mkundiko chankhani ngati imeneyi palibe wina aliyense ndikunena zoona zenizeni umamwamowa mowawo ndimamwa koma sindichitano kuti ngera kuti ndikuchitopita kwakuti kukamwa mowayi komanso no sindiledzeramo chidakwa koma kungokhala ngati kuti mwina mwake kungokhala usangulutsa nawe umasura hayi kusuta ukasinsurako sinasuteko sugulitsa ntchito mankhwale nake uzungu zobongo hayi soyi moto fotokozera ndizoona ndithu ndizoona zenizeni anthu azazilenga ngati za nthabwala ya hayi tufazika ngoti zabodza ndidakachijema pakuyankhula pagulu ngati limene linali apapali nkhani imene yayima pano akuti njofuna sing'angayo notsapa nanga si anthu onse aja kuwatchulawo akukana za ziphalo zimenezi ndiye nkhani akuti kutakhala kotheka mwina ife tilingane ndi munthuyo tipite kwa sing'anga ukhoza kwakulondola kapena kumalumikizana naye pa foni akhoza kubwera kuno zili motani ineyo pankhani ngati imeneyo anafotokoza kale pabwalopo gulu lili ndindindi koma ndayankha kunena kuti sizingatheke fo amene chatete mundichidani ndi sizingatheke neyo tenga ndani wangu pita naye pamene ndimapulumukirayi iyemwe likhaza kupita nkukatembenukanso yekhayekhano nkubwerera kumwe kuja sing'anga ngoti iye ndiwofuna ndalama pachina iliyonse imene iwo aja akufuna chikhaza kundithekera kwa ine chifukwa inenso ndimapita kumweko ndiye ndakana kunena kuti sizingatheke kuti umeneko ndingapiteyi ukuchita mantha kopa kuti akhoza nopha iweyo akazasonoka nditembenukira ano iwo aja titafika kunoko nosati nthawi yomwe tili komweko likazobwerera iwo aja nkuzachita panga wawo ulendo no nanga sakudziwa nkupita kumene kujaso ndifuna mumpange zakuti zimene angafuni kwa iye ujayo ndiye kuti basi iwo ajaso apanga fo iri wafuna ndalama kukaloza sungakwanise hayi chabwino ungakhale ndi mawu ofuna kuonjezera pa zimenezi mawu amene sinakufunse muno linja kukhosi china chake tayankhula hayi neyo papa choti ndingankho nchakunena kuti nanga si nkhani njoti yazingidwa koma sinadziwike mtu wake kuti ayimira pati anthu onkota akana ndimene somuonera makuluakulu ajaso abalalika sonyezo kuti nkhani isiluze kuti athera pati komano mwachidule ineyo chitetezo kwa iwe chili motani ino nanga sizikatene kuti somuna maudani wena kukulonda kubweretsa udani ato unobweretsa sodani ato chani chitetezo chako chili motani ineyo chitetezo china chilichonse ndilibe koma udaniwo ndiulola kuti ukhalepo koma chilungamwe ndachilongosola kuchokera pa mwedzi wa kwathu kuno dzina lijanda Armindo Mario Sent ziko mulinda nanga nditi ndana awiri zabwino zonse ziko mukwambiri memo ndimene tachezera ndithu ndi Armindo mnyamata amene warulutsa imene kuti anthu onse aidziwe panopa tili ndi amayi amene nkhani imeneyi ayiwutsa ndithu kuti iya ibwere pa mbalambanda pomwepo ti mnyamata uja kuulula kosamadzawulira ndithu amayi amenewo ndi nkhani ijaitenga kuti ayisangokhala yobisala koma anthu onse aidziwe muli bwanji mayi ndili bwino kaeniyo muli bwanja tili bwinonso kwambiri sikomo takupezani pabwalo lenileni la Ndundu sikomo kwambiri amakudziwani kuti ndani ku Ndundu kuno zinanga ndine Diolinda Antonio kuchokera muno mu Ndundu eya nkhani imene kuti iphulike mudayidziwa bwanji zidakhala bwanji mwayiphulitsa motani kuti anthu aidziwe mpaka nufika pabwalo poyamba ndidamutenga mnyamatayu limodzi ndi abambo ena kukagwira ganyoza la nyemba kudimba kwanga nthawi ya nyemba za ijeni za mkatamvula ndiye tili nkati mogwira ntchito mumadziwa malopa ntchito makhala macheza ndiye timadzakamba mbiri ya banja lina mwamodzi adziphaliwaliwa kumene kuti amvikanso ndi mbiri ya mankhwala nthawi imeneyo ndiye nkati mankhani imene ija ndi imeneno mnyamatayo amadzafotokoza motere banja limene lilinso anakonyani agula dziphaliwali ndiye ineyo ndi waganyuza waganyuwina uja tidakhala odabwa agula dziphaliwali adati tidadabwadi anthu fi pamalo pamene paja ndiye titachoka kumene kuja tidadzangokhala sitinafotokoze ndiye ulendo sabata inayi tidapitaso kasisa kudzala nyemba ndimene datsala ndi pameneno mnyamatayu uno sadadzapitaso kudimbako koma ndalino ineyo wakumvane limodzi ndanzanga chakumva waja ndime damba nokufusana koda kuti ti mwanayu uyu ndi wang'ono mina fotokozera munkhani irunja ikulu komechi kumpa usadzingamba zimene zizinchiyani pamene chidangodabwadabwadero nkufika posiyana nkumakhala ndithu koma ndikukhulupirira anzangawa adafotokoza mbali yakwawo chifukwa
tsiku limene timapita kumaliro kwa akatabwa nkhani imene imakambidwanso koma timakamba za mzima iyu nakonyani osati abambo wayi. Ndiye kuti naibukeno ya abambowa zifike pa point imene tafikayi. Linali lachiwiri limene timachokera kudimba tidaweruka cha past 6 Nyamatayo akumagwira soganyu komweko. Ndiye titaweruka kumene kuja foni yake imaitana Nyamatayo. Ndiye nkati mwa foni yake kuitana ndi pamene no ankamanena kuti foni kuitana nayi akundifuna ena ali ndikawathandize. Ndiye ndani nakuti koma tumathandizidwe wenawa kufunika kumaona wenawa ngauchitsiru ngale nakuti auchitsiru amene adziphaliwaliwa. Ndiye ndikuti zimezi yasinzeru iyi ndakuti paliso tuwena amene akula dziphaliwali konjezera pa amene achawa. Ine ndakuti sindinali ndekha pa nthawi nali anthu atatu ndi Nyamata wina timati Chikondi mwana wa Mabomo. Ndi pamene no adayamboto enaso agula andevu za golide agula. Ine ndakuti ndipo amene wawo agula dziphaliro zokwana 6. Ine ndakuti ndiye ndamufunsa funso iweyo koma chimene chikukulimbitsa mtima kuti upange zimene zizi pa banja limodzi ndi mmene ukhalira pa khomopa chakupangisa zimene zizi nchiyani. Ndimene ankati ine ndi business iro ine munthu kundituma ndimakamutengera. Ndiye ndikuti kodi wewe udzoti imene ndi milandu ndakuti iwo adafuna dziphaliro za dzuwa ndiye no chifoti zinkadula ndimene ndagulira za dzuwamo. Dere panopo akungodikira kuti no mafuna dziphaliro za dzuwa chifukwa chakudula ndagulira za mvula. Ndimene no panopo ndi akundira kuti apemphe mtambo anyamuko nyumba kwawo adzandipeze apemphe mtambo kwasinga ngayo ndi apemphera ndineyo ndi mtambo uchoka bwera chimene chamakamenyera mpeseni mukuona mtambo chamati kuna minya ka mtambo kena kake ndiye kena kano ndimene mukuona zakhalikiramu kumakoti mtambo uchokera kwasinga ngayo. Pamene popo ndinafika poli ne mutu wanga wasokonekera ndidaona kuti zimene akambazo ndizozizitsa komanso ndizamalaulo mumkutu mwanga. Ndiye nditaganiza bengolo anthu ena wanga pakhomo wina sonkazi yuso ndifa amodzi ndifa nthakho abanja limodzi ndithu. Kodi pa chochitika chimene chichi makamaka chikufuna ndani? Khani ndisaibise anthu achuluka ine koma nkhani nditani nditulutse zili ndakulu ndikauza mmene angatani angapangire. Ine ndimene ndidayimbira no foni amene ali achikulire athu kunoko. Mukudziwa chani kunoko tuli kumvera kuti anthu ena agula dziphaliwali ndi ndani. Ndiye nkati mofotokoza foni yanga mikulo imavuta si kumamvekayi. Ndiye wadasankhana kudzuka mawa kuzandipeze ine nkwafotokozera madanduzira iyeyo osati zimene panga ine kapena Nyamatayo kunkoja ayi. Ndimene nkhani ndaitengera. Simuna kushani njaone mene. Ndimene ndifotokoza momwe mukumveramo ndi momwemo. Loko abambo amene ndikukamba ona kuti na tinali awiri wachitatu iyeyo kudimbako loko mutayitana akamba mmene ndifotokozeramu posatengera kuti panali nkhani nake chilendo imene makambidwa pamalo. Pano mukukhala bwanji udani sikuenda kwambiri mene. Chifukwa chakuti ndingati udaniwa ulipo chifukwa siti yankhula naye. Kwembira kale. Izi kuchitika izi chifukwa chakusempana muzina nkhanizo kuti muzimvetse ndizochepa koma chifukwa anthu akafuna kumanga udani umenera ukhale udani. Tathokoza kwambiri kuti mwatiyankhula zina lichimelenda. Si umwambiri. Mmene muli tachezera ndi mayi amenewa zabuna zonse.